Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg saib sawv daws txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces kuv yog Tub Pov Vaj uas kuv yuav los tshuab ib zaj tsaj uas kho siab tshaj rau peb txhua leej txhua tus mloog thiab. Zaj tsaj ntawm no ces kuv kuj tsis paub npe thiab tab sis yog nej kuj hnov ntau ntau lawm thiab ces ib qho ntxiv yog kuv tshuab zaj no pub rau tam yom, peb lus Hmoob ces kuv kuj tsis txawj thiab ces hais lus Nyab Laj tias kuv tshuab zaj no tam rau tus muam lub npe ua Sua yom, ho tias yog hu li cas tiam sis tej zaum koj hnov ces koj yeej paub yog kuv tshuab khaws rau koj lawm yom. Ces kuj tsis, txawm kuv tsis paub tshuab los kuv tshuab qhuav los nej txhob xav li cas thiab. Ces kuv zaj tsaj no yom ces tas li no. Tam sim no ces kuv yuav kuj tsis khoom thiab yog kuv tshuab ib tog tom peb noog kom dhau tej lub sij hawm peb kho kho siab ces peb ho tau noog kom lom zem xwb yom. Ces nej txhob xav li cas thiab. Ib qho ntxiv yog kuv yuav hais nej tias kuv lub tsaj no na, ces nws yuav tshuab cov nkoj kho siab no tshuab tsis tau zoo na. Ces nej txhob xav li cas thiab, ib ob, muaj li ob hnub los peb hnub tiag ces kuv lub xauv tiau yom, kuv lub xauv tiau nws tuaj txog ces kuv mam rov qab muab tshuab tej zaj no peb noog thiaj kho siab yom. Vim tias cov tsaj no tsis yog cov tsaj tshuab kho siab na, ces kuv tshuab tsis tau kho siab, nej noog kuj tsis tau kho siab na. Ces ua tsaug nej ntau ntau, nej txhawb nqa kuv thiab. Thov thaum kawg nej, yog nej cov kws qhuav tuaj pom kuv cov video ces thov nej ho pab kuv dag kis thiab, kuv thiaj muaj lub siab ua video tshuab tsaj qhia peb tshuab tsaj thiab. Yog tias nej xav kawm los kuv mam qhia peb tshuab tsaj thiab yom. Ces kuv zaj video ces tas li no xwb, ua nej ib tsoom phooj ywg tsaug na. Ces kuv zaj tsaj no yom ces tas li no. Tam sim no ces kuv yuav kuj tsis khoom thiab yog kuv tshuab ib tog tom peb noog kom dhau tej lub sij hawm peb kho kho siab ces peb ho tau noog kom lom zem xwb yom. Ces nej txhob xav li cas thiab. Ib qho ntxiv yog kuv yuav hais nej tias kuv lub tsaj no na, ces nws yuav tshuab cov nkoj kho siab no tshuab tsis tau zoo na. Ces nej txhob xav li cas thiab, ib ob, muaj li ob hnub los peb hnub tiag ces kuv lub xauv tiau yom, kuv lub xauv tiau nws tuaj txog ces kuv mam rov qab muab tshuab tej zaj no peb noog thiaj kho siab yom. Vim tias cov tsaj no tsis yog cov tsaj tshuab kho siab na, ces kuv tshuab tsis tau kho siab, nej noog kuj tsis tau kho siab na. Ces ua tsaug nej ntau ntau, nej txhawb nqa kuv thiab. Thov thaum kawg nej, yog nej cov kws qhuav tuaj pom kuv cov video ces thov nej ho pab kuv dag kis thiab, kuv thiaj muaj lub siab ua video tshuab tsaj qhia peb tshuab tsaj thiab. Yog tias nej xav kawm los kuv mam qhia peb tshuab tsaj thiab yom. Ces kuv zaj video ces tas li no xwb, ua nej ib tsoom phooj ywg tsaug na.